Auväärt minister, me teame, kuivõrd habras on praegu julgeoleku olukord nii Eestis kui Euroopas laiemalt. Ja ülioluline on julgeoleku seisukohalt see, kelle käes on poliitilise võimu moodustamise õigus. Ja Eestis kahetsusväärselt ja ma ütlen, lausa absurdselt on olukord selline, et Vene ja Valgevene kodanikud, nende riikide kodanikud, kes on kuulutanud sõja läänele, seal olgas ka tegelikult meie vastu. Ja need inimesed Eestis, kes elavad, kes on Vene ja Valgevene kodanikud, kes valivad ühel päeval Putinit, omavad õigus Eestis järgmisel päeval valida Tallinna, Tartu või Narva linna volikogu. See on täiesti absurdne ja ma ütleksin oluliselt suurem julgeoleku oht kui need muud küsimused, millega te päevapoliitiliselt siseministrina tegelete. Ja ma tean teie isikliku seisukohta ja sotsiaaldemokraatide seisukohta, te toetate, et selline olukord jätkuks Eestis, sellepärast, et me eelmises valitsuses teiega olles ühes koos, mis 9 kuud tegutses enne viimaseid valimisi, te ütlesite, et te ei toeta selle olukorra muutmist ja me ei leppinud kokku, ütlesite, sotsiaaldemokraatid ei toeta Valgevene ja Vene kodanike valimisõiguse ära võtmist. Ja kui ma vaatan ka praegu, millest te olete kokku leppinud koalitsiooni lepingus, siis ilmselt see olukord lahendab kõiki kolme erakonda või rahuldab kõiki kolme erakonda, kus näidatakse üles deklaratiivselt mingisugust tahet, hullutatakse inimesi, aga tegelikult ei soovita seda olukorda muuta. Te olete kokku leppinud. Töötame koostöös riigiõiguse ekspertidega välja õigusliku raamistiku Vene Föderatsiooni ja Valgevene kodanike valimisõiguse peatamiseks kohalike omavalitsuste valimistel ilma põhiseadust muutmata. Ei võta vastu, vaid töötate välja ja veel peatate ilma põhiseadust muutmata, mis muidugi ei ole võimalik, iga ekspert saab sellest aru. Ja mina nüüd küsin esimese küsimuse teilt, mida tähendab teie mõistes peatamine, te olete selle läbi mõelnud, koalitsioonilepingusse kirjutanud, kui pikaks ajaks ja mis moodi te kavatsete ilma põhiseadust muutmata seda ellu viia? Aitäh! Ja aitäh selle küsimuse eest. Et kõigepealt ma siis korra tulen tagasi selle meenutuste juurde, et kui te hakkasite meenutama, et ma võibolla toon teise paralleeli siia juurde, et me eelmist valitsust moodustades ka teisi küsimusi arutasime niimoodi. Et see, mis ma olen alati öelnud, et mina hoogtöö korras mingit asjade tegemist ei poolda, et täpselt samamoodi oli ka ju eestikeelsele haridusele ülemineku küsimus nagu hoogtöö korras tehtud. Me sotsiaaldemokraadid tahtsid, et see päriselt sisuliselt jõustuks. Aga kui te mäletate, siis ma arvan, te mäletate väga hästi neid lauseid, kes ütles selle, et no tegelikult eestikeelsele haridusele üleminek ei juhtu 24, 26 ja 30 aastat, et minu arvates umbes need olid teie enda sõnad, et kui me seda kokku leppisime ja täpselt sama loogika, noh, miks ei ole mõtet ka seda valimisõigusega tegeleda niimoodi hoogtöö korras, et lõpuks tuleb kehvem tulemus. Sotsiaaldemokraadid pole kunagi seda debatti muideks vaidlustanud, et arutada, sest murest ma saan aru ja see mure osaliselt on täiesti adekvaatne ja minu arvates seda me ühiskonnas arutada võiksime ja peaksimegi. Nüüd, mis täpselt küsimust puudutab, mis koalitsioonilepingus kirjas on, siis ma olen ka seisukohal, vaadates nüüd, mida on õiguskansler öelnud, mida on justiitsministeeriumi siis ametnikud öelnud selle valimisõiguse kohta, et ajutiselt ei ole võimalik siis peatada, sellepärast, et ei saa olla niimoodi, et Vabariigi valitsus otsustab ühel hetkel, et nüüd need inimesed saavad hääletada, teisel hetkel nad ei saa, kui me oleme kokku leppinud põhiseadusega, et see võimalus peaks olema. Ehk siis tegelikkuses oleks vaja põhiseadust muuta. See arutelu toimus ka meil koalitsioonilepingu tegemisel. Ja mis puudutus põhiseaduse avamist, siis ma olen seda öelnud, et sotsiaaldemokraatidel on ka teisi nägemusi, mida põhiseaduses peaks muutma, et kui põhiseaduse muutmiseks läheb. Ja kuna partnerid ei olnud nõus siis nii-öelda kaasa tulema nende küsimustega, siis me saime aru, et me ei suuda põhiseaduse muutmisest kokkuleppele jõuda, mis puudutab teisi küsimusi ja siis nii-öelda komplektis. Ehk siis sellepärast ka selline kokkuleppe sai tehtud, et see analüüs on praeguseks valmis ja sisuliselt see analüüs ütleb, et selliselt ajutselt peatada seda valimisõigust ei saa. Ma arvan, et demokraatia mõttes, et ma isegi usun, et te olete nõus, et vahet ei ole, kelle valimisõigusest me räägime. Võime ükstapuha kelle valimisõigusest rääkida, et ajutiselt kellegi valimisõigust lihtsalt otsustada, et enne valimisi nüüd tundub, et
olukord reitingutes on selline, et neil laseme valida ja järgmine kord ei lase, et see pole mõistlik. Et kui teha julgeolekukaalutustel, siis tuleb julgeolekukaalutustel teha ja vaevalt seal siis ajutist peatamist on vaja. Aitäh. Täpsustav küsimus, Helir-Valdor Seeder, palun. Aitäh, auväärt minister. Vastab tõele, et sotsid ja teie olete olnud ka vastu eestikeelsele haridusele üleminekuga. See vastab tõesti. Ei vasta küll tõele see, et ma ütlesin, et 29 või 30 ei ole võimalik minna. Ma ütlesin, juhul kui selgub, et ei ole selle aja jooksul üle mindud, siis on võimalik alati seadust ümber vaadata. Aga loobuda eesmärkide seadmisest, sellega ma tõesti nõustunud ei ole. Aga nüüd kurb on kuulata, et te koalitsiooni läbirääkimistel julgeolek üle kauplesite, nagu toimuks lehma kauplemine koalitsiooni lepingus. See peaks olema küll mitte ainult koalitsiooni ülene, vaid see peaks olema Eestis kogu riigikogu ülene küsimus tagada Eesti julgeolek. Aga teie kauplete seal vorsti vastu, et me siis nõustume sel juhul, kui teie annate meile mingisuguse programmilise punkti. Ja ma tuletan meelde, et Lätis, Leedus, Saksamaal, Prantsusmaal ja seda loetelu võib jätkata kõigis nendes riikides ei ole kolmandate riikide kodanikel kohalikel valimistel hääle õigust. See on võimalik teha, kui on tahe, olemas poliitiline tahe. Ja ma tuletan meelde, et me ütlesime eelmise koalitsiooni sõlmimisel, et ei ole võimalik peatada, on võimalik kas see ära võtta, kas siis seadusega või põhiseadust muudates, aga sellist rumalat lahendust, nagu te välja pakute ja me kaotasime aega, oluliselt kaotasime aega, et ma ei usu, et te nii rumal olete. Ma arvan, et see on pigem ikkagi poliitmängurlus, millega te tegelete. Ja siin ei ole tegemist mitte mingisuguse hoogtööga, austatud minister, sõda käib. See ei ole hoogtöö korras. 2 aastat käib sõda ja me ei ole suutnud mitte midagi ära teha. Eksperdid tegelevad küsimusega, mis on algusest peal aru saada, mis ei ole võimalik realiseerida. Ja me väga hästi teame, et aasta enne kohalike valimisi ei ole võimalik tõenäoliselt seda seadust ka enam muuta. Nii et järgmisteks valimisteks ilmselt ei ole võimalik ka muuta. Te olete selle aja juba maha maganud. Aga ma küsin teie käest siis teise küsimusena, kas sotsiaaldemokraadid nüüd, kus te olete ekspertidelt saanud teada sama, mida me ütlesime juba kohe alguses, et on vaja põhiseadust muuta, kas te olete Eesti julgeoleku nimel valmis põhiseadust muutma ja Vene ja Valgevene kodanikelt hääle õigus ära võtma? Aitäh! Ja aitäh! Et ma alustan jälle sellega, et mis puudutab lugupeetud Helir-Valdor Seeder, et mis puudutab kauplemist, poliitilist kauplemist, siis mina olen teie kõrval poisike. Et selle koha pealt ma ütlen niimoodi, et ei maksa ikka siin noomida. Et me mäletame kõik, kuidas need asjad seal koalitsiooni läbirääkimistel ja koalitsioonis käisid. Nii et tunnustus ka selle koha pealt teile. Aga nüüd, mis puudutab seda küsimust, valimisõigust, jah, võibolla see aeg on läbi, võibolla mitte jätkuvalt. Ma ütlen, et kui see küsimus oli, et mis sotsiaaldemokraatide arvamus on, esiteks me pole kunagi seda debatti sellel teemal öelnud, et ei tohiks olla, vastu pidi, minu arvates see debatt peaks olema. Ja debatt, ma ütlen ka miks ja päris tõsiselt miks, sest mulle, ma arvan, et kõige rumalam asi on teha hoogtöö korras. Kampaania korras sellised otsuseid, sest me võime ka jõuda sinna maale välja, kus kohas me olime 90-ndatel, kus kohas oli Ida-Virumaal piisavalt suur hulk inimesi, kes hakkas rääkima mingist autonoomsest, ma ei tea, vabariigist selle maakonna näitel või midagi sellist ja me teame, et Venema on väga, väga varmas kasutama sellised võimalusi ära. Et me oleme näinud seda Gruusias, me oleme Ukrainas näinud, Moldovas näinud, et kõike seda kasutatakse ära. Ja ma arvan, et ei ole mõistlik julgeoleku mõttes, just julgeoleku mõttes, kui te küsite, ei ole mõistlik sellised olukordi tekitada. Ja millele ma tuginen siis ühele uuringule, mille on just valmis saanud Kultuuriministeerium. Minu arvatest seal viimased küsimused saavad vist seal lahendatud ühel hetkel ja see uuring peaks märtsi alguses avalikuks tulema. See puudutab just siin elavad venekeelsete inimeste siis suhtumist Eesti riiki ja seda, et mis neile siin oluline on. Ja põhimõtteliselt see uuring ütleb seda, et 60% venekeelsetest elanikest või siis mitte kodanikest ja ka kodanikest mõlemad. 60% on kas neutraalselt või positiivselt suhtub Eesti riiki. Nende jaoks on kohalikul tasandil kaasarääkimine üks väga oluline küsimus. Kui see võimalus ära võtta just neilt inimestelt, kes positiivselt suhtuvad, siis minu küsimus on see, et kas see meelsus muutub Eesti riiki ja kui ta muutub, siis milleks ta muutub ja mis selle tagajärg on. Ja sellised sotsiaalsed ja psühholoogilised nii-öelda arengud
Need ei ole lihtsalt sellised seaduse pügala kirjutamise ja otsuse tegemise kohad. Et need on päris tõsised asjad ja neil mõnikord on väga tõsised tagajärjed. Nii et minu arvates me seda debatti peaksime pidama ja ausalt peaksime pidama. Ja mitte ainult siin saalis, et ma arvan ka sotsiaalteadlased peaksid siin kaasa rääkima, sest me mitte keegi ei taha seda olukorda, kus kohas me julgeoleku probleeme juurde tekitame. Et teile vastates siis mina ei välista midagi ei ühte ka teiste ka kolmandat arengut, aga ma ütlen, et täiesti niimoodi, et lihtsalt, et võtame ära vastamata neile küsimustele, mis siis veel juhtuda võib, ma arvan, et see pole mõistlik. Aitäh. Komplimentid ikkagi töötavad, et isegi Helir leebus küll hetkeks.